akazina k'akabatizo nk'uko nitwa kiriki ni accompagnement, accompagnemental. Hakika Mungu ni mwema, ametenda mambo makuu. Ni Mungu asiyeshindwa. Hakika Mungu wangu ni mwema. Hakika Mungu ni mwema, ametenda mambo makuu. Ni Mungu asiyeshindwa. Hakika Mungu wangu ni mwema. Hakika Mungu ni mwema, ametenda mambo makuu. Ni Mungu asiyeshindwa. Hakika Mungu ni mwema. Alikuwa kijana nami, sasa ni mzee lakini sijamwona. Mwenye haki ameacha, wala mzao wake ukiomba. Alikuwa kijana nami, sasa ni mzee lakini sijamwona. Mwenye haki ameacha, mzao ukiomba. Hakika Mungu ni mwema. Urakoze kabisa. Suni TV uyu munsi yahabaye, yaje mu byishimo byacu. Abantu bazabona Imana yadusekeje. Niho ngiseka kuva nabaho, ubundi sinageze nseka nimba nobyita gute, ariko turashima Imana yuko yabikoze ikaduha umwana w'umuhungu. Amazina ye yitwa Jevon. Muri yangana nsa nk'umuntu warushe cyane iminsi 2 ku bitaro, ariko Imana yampaye umwana witwa Jevon Rutera n'izina rya papa. Irindi nihimbaza, bini madamu araza kubivuga. Muzi ko ndishimye. Ibi bintu umuntu wabyaye ni wozumva, naho umuntu nk'umusore utarabyaca utarashaka biragoye ko yozumva, ariko umuntu wese wabyaye arabyumva. Kisomo nakuyemo ni ukubaha abamama. Abamama, umuntu wese ufite nyina cyangwa umumama wese aho yaba ari, Imana igiye bamugisha, kuko ibintu niboneye ku bitaro barabivuga nkagira ngo ni inzozi, ariko nabonye ari ikintu gikomeye. Rero umuntu w'umumama wese ahantu ari kabisa uzabigurira fanta, ari umuntu ukomeye. Kuko umugore aba ari mu rupfu no mu buzima. Urebye nawe umugore ugucika cyangwa akabaho. Rero turashima Imana ko yadusekeje ikampa ishema. Ubundi umwana ni ishema ryawe. Wogira amazu, wogira indege, wogira ibitagenda, ariko udafite umwana utaragira ubuzima. Rero Imana ishimwe ko yampaye umwana, ishema ryanje, kandi madamu akabyara neza. Imana imugisha. Tunasengera abantu batarabona urubyaro. Niba ari ikintu kibi nico, ariko bene data mukomere. Imana iracari Imana, kuko yansekeje nawe niko izabasetsa. Ndashimira umukecuru yanyitayeho, ndashimira mabukwe, ndashimira petit frere Desi na Janvier, ndashimira madamu. Muzi ko Imana imumugisha. Ntabwo Imana yadutindije. Twakoze ubukwe yashize umwaka umwe,
donc turengeje amezi atarenze 3 iduha urubyaro. Rero ndashimira madamu amezi 9 atwite, ntibiba byoroshe ku zuba, ku mvura. Rero madamu Imana imumugisha. Ikindi sinzi icyo yavuga nawe kugira ngo dusoze, ariko abantu bose mwitegure guhemba, apana ubushishi. Umuntu uzohamagara ngo hemba, apana ubushishi. Umuntu utazohemba azoba aketse. Twagishe, uravuga iki kuri akazina k'akabatizo nk'uko nitwa kiriki? Ni accompagnement, accompagnemental. Imwe muzomubona reka kuri. Turashima Imana, twese ni ugushima kubwo kuba idushimishije, bajya banga idusekeje, natwe iradusekeje. Ni amashimwe, ni ibyishimo. Sinzi nyine uko navuga, ni ibintu umuntu aba yumva atazi uburyo yabisobanura, ariko mu mutima turishimye. kandi nk'uko yabivuze, abatarabona abana, bataragirirwa amahirwe, nabo Imana irababona, kandi twese Imana iradukunda, inatwifuriza ibyiza. nabo hari igihe cyabo kizagera bikaba. Yego yego. Kuri uyu munsi ugarutse mu ntwaro yawe ya mbere, wabwiye iki mama wawe? nawe mushobora kuvuga amarangamutima yawe ku mutima yo gushimira mama uwo urugendo yaciyemo, no gushimira mama ko wakubyaye umugabo. nawe urabyumva, iyo uvuye kwa muganga ugomba kuza wamukunze kuruta. Yego nyine tuba tumukunda, ariko uvayo noneho byikubye, kubera ko babonye noneho sinzi nyine agaciro. Niyo utangiye gutwita uravuga ubu na mama nuko byari bimeze, wabyara nuko, warera nuko. rero urumva uravuga ati nyine uramushimira, ukavuga ati warakoze, kuko nyine nabonye bitoroshye pe. rero nyine ndamushimira cyane, bose ndabashimira pe, bakoze iby'ubutwari, kuko nasanze ari ubutwari. ni ukuba intwari, kuko birakomeye cyane. nuko kandi Soni TV bakore ka kantu sub bakanda cyane. Ni umwana mwiza cyane. sawa sawa papa. hari ibyo wifuza kugeraho ukabona nta nzira, Yesu niwe nzira y'ubugingo, n'ukuri ntuzayoba. hari ibyo wifuza kugeraho ukabona nta nzira, Yesu niwe nzira y'ubugingo, n'ukuri ntuzayoba. hari ibyo Yesu we, Yesu ni yuva muri biganza dushimira Imana, n'ukuri tuzayoba we. hari ibyo wifuza kugeraho ukabona ntazi, Yesu niwe nzira y'ubugingo, nta n'ishimwe tuzayoba we. hari ibyo wifuza kugeraho ukabona ntazi, Yesu niwe nzira y'ubugingo, n'ukuri tuzayoba. Juru we
Sasa ni mzee lakini sijamwona, mwenye haki ameacha, wala usahau wake ukiomba. Nalikuwa kijana nami, sasa ni mzee lakini sijamwona, mwenye haki ameacha, wala usahau wake ukiomba. Hakika Mungu ni mwema, ametenda mambo makuu. Ni Mungu wewe, ni Mungu asiye. Hakika wewe, hakika nalikuwa kijana nami, sasa ni mzee lakini sijamwona, mwenye haki ameachwa, wala usahau wake ukiomba. Nalikuwa kijana nami, sasa ni mzee lakini sijamwona, mwenye haki ameachwa, wala usahau wake ukiomba. Ngana hakika Mungu ni mwema, ametenda mambo makuu. Ni Mungu wewe, ni Mungu asiyeshindwa. Hakika Mungu ni mwema, ametenda mambo makuu. Ni Mungu wewe, ni Mungu asiyeshindwa. Hakika, hakika,